tahun kemarin tuh mau jualan es ada udah pulang kampung nggak balik lagi kamu nggak balik lagi hujan ya ngomong siapa Jadi kalau orang yang nggak punya uang yang jualannya lebih tinggi daripada yang punya uang. Kan mereka bisa beli imajinasi. Lu tuh pura-pura nggak tahu kalau naik. Ya, masalahnya ini ada artis siapa nih? Kita sebut aja nih artis. Dia artis tinggal. Memang dengan tinggal semua orang jadi berharap dia bisa dapat TV terus ketemu orang-orang. Kan kenapa foto-foto artis-artis itu ditaruh di kamar? Poster ditaruh di kamar. Wah, ini happen nih. Kenapa? Kan itu Mereka lebih publikan legend kan gue belajar dari dia kan bangun tempat minum ya kan di inspire suatu hari misalnya ada orang kan sama satu set golden lagi tapi cowok punya poster golden lagi kan itu golden lagi masih malam-malam gitu mereka sama golden lagi ya tapi benar kenapa enggak gitu loh kenapa why don't you do that you menarik lu pinter ya everything lu tuh menarik loh lu tuh mungkin satu-satunya wanita yang berpakaian tertutup tapi menggoda pria ya kan gue tidak gue yang menilai menggoda itu bisa dalam bukan definisi negatif menggoda itu kan bisa dalam orang
Lagi videoin ngorok ngama. Oh.